channel aku. Nah, hari ini aku mau makan pisangnya. Nah, jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Nah, udah mateng nih. Oke. Udah dimasak. Nah, kita makan yuk, lanjut. Oke. Hai guys, ketemu lagi di channel aku. Di aku. video kali ini aku mau makan mie, bukan mie samyang, mie biasa. Cuman kita mau bikin video. Tapi pedes ya. Pedes. Nah, sekarang kita mulai makannya. Ya. Sebelum makan kita berdoa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sekarang kita makan. Ada